Yo, jut ho. Achalang ho khat beh kap mai te. Lo min thil na pia pia nung kisan lo ha. Department phat na hin, sa le thanga kona, mipi jouse kijokhomna an neh phat ahi ti hi, mipi te ho jouse in lungthim uva ina gel soh kei uva. Phat ho hi, kei chai man ding ahi ti chu, phat masa hin tahlang u ahi. Hijeh chun, tun pung 10 ding ding ahitan. Nom nom nauva konin, hung lut un lang. Pung 10 lhin chet teng ahile, a program hi aban neicha tolhah pai diu ahi ti chu kihetsah u ahi. Okay, tin. Tulai. Late Mistress Dimkhothem Khongsai hinkho thusim chom lama kisu. Late Mistress Dimkhothem Khongsai hi apa Late Mister Kimthang Thangneo le anu Late Mistress Jangphal Thangneo, Kaiphundai Vangkho haosate chanu ani channa ahin, kum 27/06/1948 nin Kaiphundai Vangkho, Tousem Subdivision, Tamenglong District, Manipur a ana pengin, date 31/01/1963 in a inneipu Pastor Retired Thangkhohao Khongsai toh Pathen dan thengin Tatbung houbung maicham phunga Pastor Sikhulam Singson FEBC Mission khutna kichenna ana nei lhonin ahi. Adam. Amasapen in, tun pha nikho pha ipi a pa Pathen thangvah in lang. Tu hapta sung hi, tu se nei pha in. Tu jingkah, jan nitah le le a kona chu ka ho, ka o hi hung sohdoh ahin. Seinom tampi ka nei in, hinla, ka seisao jou lou ding hin hijongle. Tuni nikho a, tabang phat, kipah um tah mai te ho. Pathen in nikho pha eidohpeh uva. Gamsung boina tamtah chuteng le, sah le lhanga boina tamtah um jongle. Chuteng jongle hitabang thil loupi tah mai, lhangsung dinmun toh jong kitoh lou, tulai dinmun toh. Chu the thu a thil bol pha jong hilou, mi tampin jong ei oimon thei jongle. Iti ti dam, ei mollim sun u, kanu, alhamon theina ding le, insung miten lhamon kanei theina diu, tia hiche program hi hung kigong hi in, tuni nikho hin kipah um tah mai in, tulai phat ho hi, program hi pung 10 ti le 11 vel a kipan ti loi um in. Ahivang chun tuni nikho hin aphat chet chet in kipan u hitin in ati u dungjui uvin. Aphat chet in pung 10 in akipan uvin. Hiche jong hi aboina toh kitoh a chu phat jong kino tah tah hin man diu hin tin. Tin le tuni nikho a ei ngailut jal uva amun ho jouse, pi le pu dol, nu le pa dol, sopi u le nao teng le, ibonchauva hung ho jouse Pakai Jesu min in lemna kahin nei soh kei uvin ahi. Chubana hiche phat hin del a khoh tah mai a lampi hin hon lai jong um ding, hung lhung lou lai jong um ding ahin. Hiche jouse jong chu ibonchauvin lemna kaga nei in ahi. Hiti bang uvin, hiche program hi molmo tah mai a hung kigong ahi jeh chun, aphat jo chan geiya pang soh kei dingin mipi toh ibonchauvin ga kitem uvin, hiche program kigon lona hi. Kanu nei beisan uva chun tarik 5 ahin, tarik 3 a hi, hiche eiho gamsung boina hung kipan ahin. Hiche lai dinmun a chu genthei hahsa tah mai a, thi ding ham, iti ding dinmun ham, tia chu dinmun a gal toh, tua chu ta chu kium jeng ahin. Tuni nikho a hiche songphu na kin program kigong jong hi, gel lou lam tah kiti jeng le, iti ti dam, thakhat phuna kigel doh a hung kigong in ajeh chu. Hiche ei mollim san nikho uva chu, nu le pa dol, pi le pu ei ngailu dol tamtah. ahung kalsong ho ahin teng le ngailutna jal a, mun gamla tah tah a kona ahung ve, athi masanga ahung ve hon jong, tumpun chan jong ana pe u hitabang a chu mi tamtah hiche nikho a chu ankong sem ding chu dinmun a hi kilha thoi jeng ahi jeh chun, iti le kijam ding ham ti dinmun chu ahi jeh chun, hiche chu lungkim louna jeh chun aphat le kive ve ahile, imacha mipi hitabang chun ga kipun khom u tin an kam khat cha kam ni cha ne khom u ti tina thei phat jong kimu lou ahi jeh chun, kahin ve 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 ahinla, phat hi iti iti ni kigong jong le, tulai thuboi hi boi jing jeng ding dinmun a um jeh chun, aphat hi lamkai tamten eisim mo ding hijong le, gong jeng u hitin, mipi chengse, eingailu chengse, eigentheipi chengse kou khom u hitin, an kam khat kam ni cha hijong le khom u hitin, phat chomcha khat, pungkah khat pungkah ni hijong le, inu pul thu na jal le, inu eimu lemsan nau het jing na, hiche kin hi bol u hite ti chu program insung miten kahin gon u ahi jeh chun, tuni nikho a hitibang uvin hung kalsong ho jouse, nabonchauva, akipana pana jo chan gei, program a pang dingin nabonchauva kipana kahin nei in, atman chu chan chu tan tin sei keu sei ga, Pakai min in ngaidam u hite. Kipa umin, tun aman chin ka kit natin, sung hon doh natin, Pastor pa a konin tun aman phat chu pante ti dan dan a in lamkai ding dan ti ma phat. Tuni kho hin thuboi jeh le gamsunga jat le nam kikah a boina jeh in, tohkhompi Pakai lhacha insung ahi vangin, bul langa, office langa konin jong thu le la imacha jong hi nidang bangin tohgon kigong thei pon, lunggel kinei thei poi ti hi hetsoh kei bang uvin, office langa konin jong hitabang tohkhompi khat hi insunga hitabang dinmun a thu a jong hin, imacha lhamonna ding le imacha lungmonpi thei ding jong hi ana kibol doh jou poi. Eina dalha, eina molemsan jeng uva jong chun khat le khat kimuto, kihouto thei lou a kium lai tah ahi jeh chun, tohkhompi khat hinan jong thil tampi, Pastor pan jong alhasetpi ahilou va ahile, alunghanna tampi jong um mai thei ahi. Hiche ho chu um kha jong le Pathen mina tuni kho a hi kingaidam dingin jong ngaidam kaga thum in. Tuni kho a hin sei ding tampi aum e, ahinla thil dang tampi sei dinga jong chu phat kachan lou jeh chun, hiche inu het jing na dinga hiche song, lhan song kibol te ho hi Pakai Jesu Christa mina pedohna lhandohna nei ding kin thempu a ding kahi jeh chun, thil dang phat dang teng jong le sei dinga poimo um le ol in kihoulim thon tin, kin tongpai ding ahin ana lut u hitin. Tuni kho a hi igel a hile, custom ahilou a le, tradition ahilou a hi, ichon, inam lha ahilou a le, idan uva, kisim tha, akijih lut tha chet ahilou vang hi. Ipu khang, ipa khang uva kona hitabang melchihna songte ho, lolhin ni ahilou le, thiso ni ka ni ahilou a le, thijin mollem ni a, hitabang melchihna thil ho ina sem u hi, ipu khang pa khang uva kona ina sem. Chan phat ahi ti melchihna khat a hi song a thil ho. Chuma bang chun tuni kho a hin ngailut beh sanga inu het jing dinga chulai. Tuni kho a hi eihon vang hitabang song kitung melchihna kisem hiche ngai. Video khat chan la de. Atute, midang in in ka thei lou. Ka chaten, boinu hung phat nang ti. Palguri hung phat nang ti, Tingchan hung phat nang ti, Haomuni hung phat nang ti. Ti khat dinga tina. Amen. Lhakai itohna ho, Pathen in adei dinga phat ho jong sutoh thei dinga phat eipeh jal un Pathen loupina pe u hite. Tua hin, lamkai pa toh kakihou dungjuiya chun program a ana umlou hijongle ken kaphat lah sungin hin chepi jong. Ngal che lai. Hiche cha ga kichu ding jong phat kanei thei hih jong. Toh ading atam jiji in, kahin sah na. Ham ham mo hi in. Isah nau sunga, ngaimo a isah kha nau jong le Pathen min kigel thiam utin, kahung din pet hin, keiho ucha hin, thil loupi tah tah, thil len tah tah ga sem ding jong chu tamtah pi um nai hijongle, tuni a kaga bol thei sun u. Blanket neocha khat kaga chohpi uvin kapan, kaga kisil lum dingin, hiche kaga bolpi thei tam tam kaga bolpi uvin kapan kisan kapan. Kan ti leng in te ki ho ka. Ana ken la hin so chu. In, na ka ga ti mai. Ti tai lo tun ka chanu. Aneo pen, kum nei toi hi. Ma hung nom ma, ma jeng. Ahivanga, hung thei lou. Ama hin Malaysia, Korea na um ahin. Hijeh chun kithu, anu chungchanga hung dinga kigo, hung thei lou. Banga hin ko man pha na hi, kithu ahen in man jong. Anu chungchang in la khat, a in neitu toh. Ahin ti son hi. Ache lang chu a u te ho sa sa je ti sim ahi. Ahin la kimu vai gei je chun u te hon jong kitu na man anei ta lou diu na sa thei ta hon. Hijongle ala ahin thot na hin, mi khat ahin sa sa ache, adik chu ahin thot thau hi je chun. Che lang chu tu hin ga nga hi ti min. Hile hen, man te kia kon ne. Nao, neo pen Kimneichoi le, a in neitu, Bontu Haokip. Amani, la hin bol hun chu hi ti chu anu chunga, ga ngai diuva, ka ga pu ne. La nu hap te la. O chu nang ngailou hi tang thei lou, sing sung king a dam lai lungmit in a lang jin. Ana te kung le tha sing sung lunggil a nang ngai, nil ni hi um ponte o chu. Ana e, ana e, ka thu thim thei pouve. Nang na bang ka nem gam, tave nang ngailung hia, long dinga nei lai tan, ahile sang thim mai ta ving e chun. Chun ka jun na bang na ko chen lo, chen lai na bang ang lung a na pang chen lo, ana e. Ka dam ding ding na, lo thim ai thim dong in, a voi moi hau ha si, lo je lo ka chun lo ngai. Chun von chui ching lung lai gil tui bang, a dak sung tai ka sun sing vai hom ding nang a e. Kang jing thong bu tai ho, a va tai jing bu a, ha min nom vai kong ta, nang jing vai hom lou nahi. Ana e, ana e, ka thu thim thei pouve. Chang na bang ka nem gam, tave nang ngailung hia, long dinga nei lai tan, tu ahile sang thim mai ta ving e chun. Sing lei a mel mu ding ka jo le na, von chui cheng in hiche jal Sanga kon vang khosung, ka in a thong e, thao pha be in hung ve mo. Thao pha be in hung ve mo, nang ngailon hi bang tange. Hin tun program aban cheu tin, phat ong ahin, hiche ahin koi tabang houlimna phat mang nom um ahile, aban neicha amang nom jouse kilhah diu hin tin, hiche ahin program a nakitah tha lou, phat bih neilou ho dinga hi, koi tabang phat mang nom ho dinga phat ong kihong ahi ti chu ga kihetsah un. Tol sunga ahin, tin le khosa khosanga kona hung kalsong, nute pate, sopi u le nao ho, koi hijong leu hen, phat mang nom ho dinga phat mang kihong ahi ti chu kahin seidoh ahi. Pau me, ni na mo sak me. Pastor pa hung he o. Pastor pa hung hen lang. Kung ha ka si ti. Phat hi chomcha hin mang kate. Tuai pastor pau hi changkela kan. Ama, Pathen in mipi a, na ka tu, ra tu, ti ni, adam ti ni le. Tu le cha le da ka. Pa ta. Tuni nikho hin kipa mama jingin, kani nu um kahi jongle, kadang dei insung mite hon, tuni a poimo pentah chu ngailut het ding na ahin. Het ding na dinga, agel doh, agel min lou na ding uva, hitabang kin loupi ahin gon nau hi. Hitabang phat pha hin lhunsah a Pathen min thangvah in hen lang. Huteng ahile, kadang hi, Satan atong kin ahina jong atahlang ding ahi in. Tuni a vahsel sel nalai a hitabang kin loupi tah ahin toh thei ho chun hi. Ga gel a ahile kei jong kipa mama jingin. Chang ni mala bol thei jong kinei kit lou ahi jeh in. Tuni nikho a hin, Leisang Khotol le, Tatbung Khosang, Sangnom, Chengkol sunga insung mi, ti dinga chu ga het ding ding na, aman hetante. Insung mi chengse ho chun, thil khat beh hi tabang, kin khat ahung kigon doh thei da hi beh, thil khat beh bol u te tia, neocha jong le ka, ti bel hi kahin ti ding ahin, hiche masanga chu cheng khat kaga sei nom in, Pathen lekhabu chun, Proverb bung 11 chang 15 a chun, mi dinga tui nachap ma ahile nang dinga jong tui hung kichap teitei ding ati ahi. Hiche thucheng pa hi ngailutna Pathen a kona ngailutna dihtah neilou mi tampi chun natoh loupi tahtah gong jongle abol doh jou ji lou ahi. Tuni nikho kin kimang ho tabang mi tamtah in atoh nom soh kei ahi vanga. Koima chan, hiche Pathen a kona ngailutna dihtah neilou pa chun, twichatna kiti hi ahi teng le. Ithi nunga lhagao khankho le, tahsa hing laiya, imamo pen sum le pai le hi. Hiche sum le pai pehdohna le paidohna, ahilouva ahile, suhlut ding, suhmang ding kiti ho hi, ngailutna dihtah neilou ho chun, aboldoh jou jilou, atoh molso jilou ahi. Hijeh a hi tuni nikho a hin, kagang le, insung mite ho hi, kakipah tengeng jeng un hiche, pute phat teng le, pan ahin peh dinga lomtah hijongle, kiloikhomna thudol ahi jeh a chu keima, mimo pen hijong ding. Phat chomcha khat jong kipa thusei koma kaga man nom jeh a chu kahung dindoh ahin. Kakipah e, Pathen loupina chang hen lang, insung mite jong, Pathen in mabana, ahoijo, aphajo, kilungtona, kilungkhatna te ho, hin peuvin lang, phattheina jouse Pathen in hin boh un hin sonpi tauvin. Hichea bel panga kisun pa hi neokhat nahet them ding ahin, hiti khotol a um asopi chengin, mistress in kigima, kipe hi kiti hi achom lang pen a um. Ama hi mousahna a kipe hilouvin. Ama hi Pakai tah natong ihinau toh kilhon ahi. Ama um tahih jongle insung mite hon. Houbunga minu poimo pen ahina toh kilhon, insunga poimo pen ahina toh kilhon ahi, insunga kin le bong jouse a jong ama thakhenga ihin man ding ding a. Hi insung miten kipe hi kipah tah in hin sanpeh hi. Kei a single pen jong nang kakhut tah in hin pedoh jing. Amen, amen. Pa e, sei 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 bal Pathen in kingaidam te chan ta. Pa hi punya khat ka ga nom di a chu ka hung dindoh ahin, ka pan. Kipa e, imacha kasei thei pou, ka ga bol nom ding a. Kapa hin kanaote ho jouse hiuvin. Ahung kha ngei lhon nai, alung hi nin hung kitin jong leu ti nei ga hetpeh ding a. Kinelna ho jouse Pathen min in kingaidam hite ve chan ka ga. Kive nai le, khanop jong aumin. Kitam nalai tah u jong ahi. Ai khun dai a kona bang ai hang ga va nai la tat ni ka ni. Pakhat tabang nahi. Tunia kei hi Kolgam a kona hung kipan kei hi, Jiribam a kona. Tua chondan hi kaha la behseh tahi. Legend ding ho hai hung kan koi tan kei an ni na. Kati va kipa tu hi na hung ding he ta. Imacha chu present chu kabol thei ding poi. Ahivangin la, tunia hi kaga seidoh nom hi. Chang ni chang thum tabang khat hi aumin. U Thangphou hi kavena ka le. Pathen phattheibohna adongin. Ama hi kamsi jong hi kei a kha hi. Jongle Pathen natong a kimang dom kei ahi, retire chana um ahi. Ama jong hi. Aloinu toh. Pathen in vang alungsung a tia in, eiho lat dan vangin, vangam kai dinga ginchat um ahi. Retire chana Pathen natong mi chu, ti kaseidoh nomin. Chun, aloinu chungchang thu a, kaga seidoh nom khat hi ahile. Pi Dingkothem Khongsai, eiho hin, alona langa, phung min jih uvin. Khatvei lenna katou chun, abul lang tan kaphung min jih uvin, kavat le kapen na, adihna ban kei min, ban kakho min eijih uvin. Hiti min jih dan hi ding hi ho, ti hi. Kachangsen kakihe in. Bol jin, ken jong Haokip. Liangsat Kuki. Kamin phatah a kajih uva lenna field a eijih pai. Na chi di dol ta. Ahinla, aloinu jong hi. Ivetna la gul mong mong hin la jin. Tuhin India te hetna hin min thum ahi, Kuki te chu ti. Tulai hin chang ta cha amang, apu, ti po imu vin. Min thum kei in, ani hon in umin. Aloinu umchan ken tan chunga kadei pen tah khat chu kaneo lai ahi. FBCI um lai chu anu hin kagin ji. Chapang kahi vang chun. Ko thang khau ha tho do a, jun tha che le. A loi nu ha mai phi ni tu e do pia ka pi hi chu. Hiche chu ka det mo pen ta kha ni ki. Ka nu ka pa jong bol lou, ka kho khat cha bol lou. Ka kho chin ha jong ka mu lou, ka bang ni pa chu na. A jipa mai phi ni tu do ka pi hi. Ama bu ka mu hi chu tu e sei do jong ti ka nu min. A thumna chun, a pa hi ho lam pang te manga, Pathen natong kiti le mipi natong ahi. A bana, a chapa Kailin jong hi, kei toh, tam khat kana pokhom hani. Gun chu phe ahi sa na ti kana mangin. I gam sung uva ding hin. A dam mo le, a chang si a chen hi vang chun. Pe yen yin yin sa ya kam na ja fal ma ma yin hin. Ka to dia du yin hin. Isa di pu jong hin, i thusei jong hi ya ge lo pu a vei langa e ji. A vei langa e ji. Kana ke bo ko ni hi. Imacha sei ding le bol ding hi jong le. Ka ga chi ngai ge. Ka dam na lai in ka to khom pi si si hi. Akin, ka ga vui lou le, ka ga lhat lou le um lou hi. Hi in tu na ma hi. A topna pen in ama jong hin hung lha dan jong ka he ta pon. Hinkho sei thei vang ahipon, adam mo ho jong adam adam in. Ahing ahing in. Adam thi ho ta ahung thi phut ji. Ka vei sit he vang han ka kisum na lai in. Hichun, songdol kiti chungchang ka sei nom khat chu. Bible ka sim hat lou ji ham thu ka he tam lou ji ham vang ka he pon. Bible a song kiphut ho i bol lou hi. Israel ten jong, Jordan a gal kal u chun, hin, loupi tah a pui toh ve ti. Loupi tah a vahse ni, a gal hin da ho chu, ma hung kijoh toh lou va tui chu hung kichi ana. Thi ngam ding ahi, kap lou a thi ding ahi. Tulai ho a hi kap se, i kap seng lou te vang. Hiche chu ahi, hiche chun, khat ka ga mu kit ahile, Jacob in, Pathen ka kimuto na in, tabang chun, akikhap chu. Sung kikhap pa chu aphut in, a anu. Pathen chu, Jacob in Pathen chu ana kibun. Hia chu Pathen chu na chang ahi. Ama vang amal hi ahe bo pi, ahe bo pi. Israel chate mong mong ahe lang, abo le me ti. Israel chate mong mong te ho langa um lou hi chu. Ima Solomon hoi lou a um ho hi la le. Ishmael sun hi kita, mina Hagar cha hi kita. Abraham cha chi, ping masa hi jong le. Sun to cha hi hi chu. Amaho kah toh ma jong hi, su hi. Su nu te hi ni. Lu a lu sa lou hi ho jong hi. Ichi ki nu vin. Eiho lai hin koima chang ama tha thei hi. Asa ting ho ya se ham. Sa ngong ko na ni am ti hi hol chi chi un. Ni ki chi ta thei hi chi un. Ung ti hi. Hmar ho khu le Lusei ho khu. Lusei pau ga ton e kha i thim mi tu ati. A nang ko mi yo ni hi ati. Mi yo hi ta thei ji ni. Hmar ho jang hao pion pen khu ti la chu pa sung hao pen in. Pasong hi ka laibung pa na ati. Hiti chun ma ti hi ti pu pu va le. Langa jong khun. Ti hi sen ka bol uvin. Committee ka bol uvin ka le. Ale. Maro ju president kiti le. Gangte ka hung din lo. Aji ma ma ti hi ti apom ni mu ni tam ti ya chu na. I hung kiti ti thei lo mong mong hi ti hi. Hichun i dan hin neo cha cha hi. Israel ten suk na phut ma jong suk phut jing uvin. Suk phut kiti hi tu hin. I gal te vin jong hin. Ga kichao ti. Mi 13 MLA ho in ha ni wa kap di ho suk phut ani jeng kit ta ve ma. Ba ni ba mang ta. Ho ba nang ba di ba ngai man oi pun na. I ka tong jing lu ju wa chu. Chapa neilou chu. Chapa neilou chu, ajipa na phupi ding ham. Ajipa ti pasal aji na phupi kichai hi, na phut um te lou. Atu hin ama hi, chapa khat anei in Pathen lungsetna phal tah in, ama min in tabang chun, apa ti kithun, adoh thei nei lai hon in. Amin hi Kailindo ahi. Apa toh ahi jong le. Ti chu i ga doh thei in. Hichun, Song kiti hi Christa song kita ka din midang bang tu nel chim he ti le, ila wa yang na. Tabang song hi sila to na phut uvin. Eiho na phut uvin. Tu na phut lou te am to phut lou ha Musalman ko tai ti. Musalman vang kon kong chan hin alai uvin. He chu wa chun, achung achun, bu wa jao uvin. Mot du, aga pa du, agu uvin na. Akhu'a kona, an kha pen pen ka 40 sun toh phat le, Pathen ahung in ama chu kihoupi. Tabang chu, achonsetna ho, la chonphatna ho, jouse chu aman in phit le hi le na phung doh in. Jet langa che ham, goi langa che ham, ta sol tai. Jet kichaina ahi ti. Eiho vang hin. Harmoni hi jong leu hen tu hin. Ipu ipa te, en ko phal pai, ati ham. Ina ti ji ven na. Tulai hi ti hi phat u hin, an kong phal pai kiti hi, tuni ho ton dan hi ti khat u ham, thum do hi lo na ini hi na. Pu pa te va ni ki jong song phal, an kong phal pai ati ni, pa ja lhagao jong ti do hi tai. Mangai jong ki ma kha ta pui, jong gen pui ati na. He ho hi sum do hi na ti ti hu tam. A Christian ki dinga jong hi pung ta pang ki. Pung tam ta Christian ki lo hi ti chu. Kum na khat lang dama Christian ha, he ding hin Bible sim ha ho. He ding tuni kho hin. Kong present na hi. Pastor nu le Pastor pa hi. Aloi nu thusim ni na. Sa penin. Che ka sopi, ka ni. Jing ko them. Ama hetjingna song kiphuna a, hung kalsong jouse, Khotina haosa ho, chule houbung lamkai ho, chule inpi lamkai ho, chule milham jouse, nabonchauvin, Pakai Jesu Christa min chibai kahin bol e. Kei hi chapang cha jong leng, pute phat kahin lo ahin, achom lam lam in sei jeng inge kati. Ama thusim le ama history, ama chanchin ho chu, ama ana kiloipi lamkai tamtah le pate tamtah in jong eiseidoh peh tauvin, ken jong ama ahinkho thusim ho jong chu seida tang katin, pute kani hi, Kaiphundai kho ana neipa, ana satdohpa, kei min lopa, kapu Kimthang, tun ama in umsan tapouvin, ama chanu, alhum pen ahi ati chu. Ama thusim kichoinau bu ahi kiti e. Ama hi, kei insunga dinga hi, khang ni channa, numei pasal agom uva khang ni sunga chu, ama hi atopna, achaina ahitai. A u te jousen, a pa te, a ni te dang hon, ana molin tan tauvin, ama hi, tukum, kum 2023, ama hi, ama nin da, ahi. Ama hi, kani hi, mi khoto tah, numei chu mi phung chang dinga, Pathen tohgon ahi. Ama mi phung achangin, Pathen thutep dungjuiyin, aphung channa hin, ama jong, numei hina dol lhingsetna, hinkho ana mang e. Hinkho numei hina dol a hinkho ana man jeh in, tunin jong, Pathen phattheibohna achangin, a inneipu, angailut, a inneipu tah le, achate chengin, loupi tah in, thu le la boi hen lang, lungdon hahsatna don lou khop in, anu angailutna jal in, anu mel a mu dingin, tunin ahet jingna song, hilai eihondoh peh tauve. Eihondoh peh uva, Pastor Pakai Lhacha, ama jong damsel in program ahin del in, Pathen in ama jong tahsa damna apeh in, tunin aman hiche kin gon hi, aman jong kitup chan a eimanpi jeh un jong, ama chunga jong avel in kipa thu kasei e. Hiche hi tu le chate hon, tuni hin mihem tamtah in, ajouva thusei masa ho, lamkai ho eiseipeh tauvin, hiche het jingna, thil kibol, song kidol kiti hi, mi tamtah in, agon vangin, Pathen, pute hon, Amaho, pacha hovin jong, He pu, kanu Hetching na song kadoh ding ahi, atiuvin, pute koma jong. Imacha. Siki muja jong angeh pouve. Tha le jum jong angeh pouve. Hi report jong abol. Ijeh inem itile, pute chu anel peh u ahipoi, anu angailut jal uva chu. Kitho khom uva tin le ha tho uva, Pathen angansea uva, hiche thil hi atoh doh uva kimu ahi. Hijeh in, tute chunga, nanu nangailu uve, nalungset uve, nangailu mong mong uve ti chu. Tuni ngai na thilbol uva, aphotchetna um kimu jeh in, tute chunga, kipa avel vel in, akiphong in, tute, kipah uve. Atahbeh in, hiche song kidona chunga hi, sum le pai tampi hi lut ding ahi. Malajin, song kipun ajun, gamnoiya song kipu a, theu ko a kiji a, kitung jeng ahi. Hichu hitalouvin tulai in aphat toh kilhon, aphat toh kitoh in, ipi ipi kibe khom ham bal leng lung jeng ahi. Tunin, anu, athinu jong hi, eidalha nu jong hi, alhagam leng jong hi, kipah inte, lhagam inte ti hi katahsan e. Chubanin jong nat laijin jong, natna hi kum 3 lam hi ana pu ahin, achate jong lungkham mama jeng un. Chubana, a inneipu jong alungkham in. Asun, ajan a atou ti. Ahivangin, tuninga, anu Hetching na song, amaho tah in, ana tung anu mel a mu dinga, song tundoh ana nei u hin, agimnau, alhasetnau, amitlhi lonnau, tuninga konin, tu le chate jong kichol tauvin ti hi kasei nom e. Kakipah lheh jengin, ute cheng hin, adalhah uva ama hi, keiho insunga dinga khangni channa hi, ama hatopna ahin, ama hi kani hi, ama pute mong mong chu phailam mi ahiuvin, ama hi misao ho ahi. Thu le la boi jeh hin, ijakai jong hi kihetsah hen lang, kiholdoh jongle hung thei lou diu thil ahi jeh ahi, inneipu hin tute jong hin, tin jong, hiche hi ana kigel khoh lou ahitan, hung u hen lang amaho jong tuni hung lha le, apute ama penna, akondohna, apute jong kipah mama jeng ti hi ahi. Hijeh hin kiseina, ama history kiphon, tuni atoh ahin, hijeh hi, atu achate chengin, a inneipu ngaitah, inneipu tui tam, tui hih tam, anpong abol jouse, ama anpong jong atoh ahi e. Hijeh hin, tute, tu kalse hi, nangho jong Pathen phattheibohna chang un lang, naputeu chavai lheh un katin, imo lheh un katin, tute hahsatna ijakai a pang jou hih jongle, nanghon tute themmona jouse chu, thinlelna jouse chu, Pathen mina ikingaidam diu, ikingailutna bang uva ikingailut jing diu, ti jong kaseidoh nomin, tuninga hi, kani hin, nanu hin, mi phung chang dinga Pathen in agonna, phung achan nunga hi, tuninga hi, mihem sehna, tuchun, aboi behseh u kaloipa vang kache in. Kei kache lou jeh in, tunia kagam hi kon hal khat cha kaga simpeh nom jeh a kahung ding ahi. Nikho phatah imu uvin, itobang kin ho loupi tah a mang thei dinga phat pha eipeh uva masanpa Pathen min theng thangvah in lang. Tunia song dohpeh nu, Nu Dima hi, achanchin chu sei ding kiti le tam a tam jeng in, ama hi mi tom ngai tah ahi. Tehse nung hatmo nunga jong hi houbung a dinga panla tah ahi. Chuteng le houin kaina lamang khu amasapen ahi jing jeng a. Ama hi kipha jou lou hi, pastor pa teni hi. Ahinla tuni nikho a hi, insung miten ama mel a mu dinga song ahin dopi u hin. Hitoh kilhon a chu, hiche lai khotol a houbung miten jong insunga vangphatna um a, insung mite damthei ding le aphatthei diu tin, thei khamkham a chu thil akhin bol in, hiche bol ho hi athil hi athupi hih jongle, athu hi tahsa a jong vangphatna idon uva, lhagao lama vangphatna idon na diuva chu ken bol ahi. Hichun athil hi thupi tah ahi jongle, laiya in neipa, pastor pa chun eiga sanpeh u hen lang. Chuna chungchon a, ama jong tuni chan geiya houbung a jong pan eilahpeh nalai uvin, thei khamkham in, ajo chan a pan eilahpeh nalai uvin jong achunga jong kipa thu aga kiphong in, hichena chungchon a, pon le kau jong cha jongle, aman jong in neipi mit a amu a, ama jong adamna, houbung sung ho a jong pan nasatah a eihin lahpeh kit na diu deisahna toh kilhon a, tuni nikho a hi ama mitlhi thina chu hiche houbung in thei khamkham a kahin bol thei u ahi. Kipa me chan chu ka phat man tante. Yo, Lamnom houbung in jong, tunia Pakai le gamai toh khompi pastor pa in, pastor nu a dinga melchihna tung loupi tah ana bol doh na chunga hin, eiho Lamnom Pakai le gamai toh khompi houbung miten jong kakipapi uve ti hetsahna in, tuni hin thilpeh neocha, themcha hijongle, tuni kaga bol nom un. Chu hi aman, ama het jing na ding ham, aman adei bang tah a, amanchah dingin, athil le long hilouvin, sum le pai themcha khat hi kaga pui jing nom ahin, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, chule atu acha, achate ho jouse jong Pathen phatthei bohna, ilunga Pathen in aphatthei bohna toh, tonpi jing ta le, ti hi, houbung miten kahin deisah nau, keima in kaga phongdoh hen lang. Tuhin ama thilpeh neocha khat ga peng kate. Tunia tabang pastor pauvin, in loupi tah ahin gonna chunga hin, keiho, Patbung Christian Church houbung jong, tunia tah nau kakilhon in, ahinla, keiho na kam ahin gonna chunga hin, keiho houbung in jong, tha le jung tam, ahilou le, tha le lhagao a kikhen thei lou, inau chunga hin, imacha kitopina le, ahilou, panpi jouna hi ana bol jou pouvin, ahinla, tuni nikho a, hiche neipan, ana kom na bu in nikho a, hiche nau kakilhon in, keiho Tatbung houbung in jong, imacha thilpeh, ahilou le, loupi tah a bol jou pouvin, ahinla, hiche neinu, nina, amu ding le, isim dingin thilpeh neocha khat kahin pe nom u, nia tong in ba in pe. Ya kun ka koi mu bu se ki pa tu ma le in koi ko ki wan lang la ki lang lang kan ki. Lai wan bu. Bol ho hi, ka kipapi ve. Kihon jong ti hi, a houbung mite, kihon min chen sen. Kipa vetsahna chu tin belkang hi hijongle. Kan cho hi, ama hung en lang, ama tah chun, chi bel hi, hung la pen phan te ti tu houbung tute thanga ti ang kong dun to hi. Chu khatvei dinga hi manchai ahin. Asei bangin department a hin, houbung a hin, aban neichan phat ho chu, ni kilha dungjuiyin, khatvei dinga chu kilha tai ale. department a hon naman nom uvam? Atum belen ga sei kit nute le department lama ho phat man nom uva le phat ga thau. Hitabang phat pha, hitabang thil loupi tah eimansah pha, Pa Pathen thangvah in um jo hen lang. Keiho jong tunin tua hitabang thilgon loupi tah eihin boldoh peh uva insung mite ho jouse nachung uva kipa thu kahin phong jon. Chule, tunin tua hitabang mollemsa, i u nu, i sopi nu, ahinkho, adam laiya kona phat tamtah pen thusim ngai kadon tauvin. Ahinla athina hi khut tah a jong chu, hitabang hahsat laitah ahi jeh a chu, ngailutna jal a jong. Ken jong, phat tamtah tolsung KCM te thanjang in mani katin. Tuni nikho a i pau le insung miten, i nu, molletsa, hetjingna chu khu hi, kipapi um pen, bonchauh i kipa uve ding gilchah le min. Tolsung KCM te lang bol thei imacha kanei pouvin, i nu hi, KCM tolsunga jong lamkai masa lou in ahin, tahsa le lhagao le, leptam thei tah ahi ti hi asei masa lou asei tauvin. Hijeh chun keihon jong bol thei kanei pouvin, tolsung KCM ten jong bol thei seh u. I nu ngailut umtah mel amu diuvin, bel kongtong khat pen cho uvin. Hichu i pa ven lungsanpi leu chu jo phat chai ni jeng inte. Imbong bel kum chon lang i pa jong aphitsan no. Nga nu le pa te ho le, i jong ma chu, tahsa le lhagao a dinga lupnau, ni chu ni chon le soi. Khonung te le Pathen phatthei kachan ding da hom tin. Ni ti ho le se tahsa gam hi ka ngaito le. Keiho jong ka jang long a ka che du amaho lama le tang ka ya chiang hi. Chate ti ti kei jong le mun gam ta ta chiang ti je ti te kha ji kon. Israel a le sang kai ti le Israel hom tu ho le. Ngailutna sang ta ni kun deu he kun. Ni kun na jo a ko la jao le nang si bang kun. Ka ngaito a tang ke lam chu ho lam pha tua le. Ka pa jong chu ka lam kana lungmong ante kati. Ajeh chu keiho lam ho tang ke la kona pen thei uvin. Hichu tang ke la kon kisol chu a kona ta mun chu lam tina kithei sia kahi. Kan si lam mun kana lam chu ka houlim dim nau a chu. Tang ke lam chu ka pha tua le. Koi ham tang ke chu se admin ho le. Ajeh chu masang lai mong mong, tuni mong mong hita jeh chun, hitabang a chu, office theng kana kona hi, kithei kha, kithei ja kha hi. Hijeh chun keiho, keiho la chu kipa ma mu tan, keiho tulai a ka jang long ban sunga ka chen na ko. No hi duty ni ka pu ni ko, ka ti ko lai in. Ahivang in tahsa gam le nau, Manipur gam boina jeh hun. Iam ti kha Meitei jong chingthei tah um, i nam mite jong chingthei tah um ahi. Ahinla, tulai tah ho ko jong, Pathen jal a ho, imacha suboi lou dinga ti chu kana gel u ahi. Ahinla, tulai hung kalson nau pen tah chu ka ngaito le, kahung ding niu, ka kigot ding niu chun, Selen Phai Haosapu, aloinu ahin. Ale, kei jong dong ta ka va tin, ti kei ama bol ham ti ka va he. Ni ama ti kei tu me la kolam ma ti ka tha, ka tha bol. Ni ma ta ma ti bol de se pon, ala ka hung ding, bol ding ni ka no chun, ni ki jot jot la ding ko khat. Man ja ku, ni lo se ki na mun he, ki na mun, a che la ta ba ma ti ki pa na mun khat dong he. Hijeh chun akidong doh ding ho jouse ho kitha doh lou a le, mipa te ho, minu te ho ni anop nom tah ahi. Hijeh chun tahsa lam dol a jong chu tabang a chu kivaipo hin, hiche lam a keima jong, amaho hin tahsa lam a insung mite ho hin, he o, he o, iti jong le kum lam panga chu upa pen tah chu kahi to nante. Hijongle tua keima, kachunga pa, upa ko chu na bei pha na chu. Amaho jong hin lungngamna einei diu ahi. Ka jel la pa hon, kei in hi jong le. Kei chu hon thil khat abol diu, achu ai ja, ka va le. Adang chu, amahon, anom ta le bol diu, ka tahsan in. Ahile tuni nikho hin, nikho ding gun long sa tein, ahin dam lamkai te ho jong, nangho chunga jong kipa thu kasei in, ahile tua, khobung sa te ho jong, kalung tah in hung sa uva, ahile masang lai mel mu kha lou lai ho, lamkai te ho jong kaga mu le kalung lam hel jeng kei jong. Ka jong long ka ga la le kum sot ta tan, kum 20 val lang, 30 lam bon, hung lai jeng tan. Hitobang chu ahi. Hichun kum a jong chun, tulang, Mizoram a kum nau chun, ka naote ni hung kal tu bangin, kin gun jong chu ata ban jong chu kun, en la, aum dan khat chu, he pan, tabang hat te ti chu. Asi hi chu, keiho jong chu, keiho jong chu mi chu, hung kom cha jong le bang, su kum te te ti jong chu, kana gel u nai, ti jong le, Tina vana, din masanga toh ga lou, di chun, te jong ki nom pon, alung thei lou. Kei le ka loi nu hin, tina ka nu te ho hin, tina ma din ka chu mo. Ni masang lou hin, tina ju poi te ho jong. Ti jong le Pathen in, tu din tu a he. Insung mi te ho, cha te ho, a dinga, cha te ho, tu ho, khat te bu dinga, mi ti din so, nam lamkai te ho hin. Kipa chu pao, jum pao hin, tina hu sa tao hin, Pathen hin a na hon no. Tao na di he no a che le. Iti ma kipa chu la, kipa chu ni chu ju che, keiho insung le cha te a dinga khat te bu la chu, dingin Pathen bon cha le Pathen bu chu cha, kipa e kan kipa che. Le la um to ka sa in. A ton khat la man ni. Uish. Are yaar. Mipi te chunga kipa thu sei in jong tah pi hi ka vat na hi vang. Chu jong ka sei ding jou pouvin, toh jong ka toh ding jou lou diu ahin. Jong thil mon ho, ding den ho. Ima um jong ho, cha, ka ti mina kingaithem uva. Tuni nikho a chilai a, in khat ti ho jouse. Pathen mina, tin le jong hi thanom tah a. Achaina chan gei jong, ka nu i ngailutna jal uva, i ngai uva, avel vel a, naote ho, insung mite ho, ka pa chu asei lou bana, i ngai si cha hi jong le, ka hin sei le, kit ahi in, tuni hin, hiche kin ho hi, ka ngaito hi le, tahsa mihem hina in lhasetna jong tamtah aum in, kana gon lai jin jong, kei hi insunga, ami u nu pen kana hi in, ahivang hin, hatmo lhasam, thinglel akihi in. Naote ho hi, ka u te ho, naote ho, ahin ka mo ho ahi in. Kei hi ami mo len pen bang ahin, hiti chun athunei le, ahin chu chu bol tang, chuti tang, kati tang, ti hin kana pang ji in. Ajeh chu, thil jouse hin kakisa jouvin, kakisa len. Ahinla amaho jong, kin gon sung hova, ina kisol le nau ahilou le, ipi ham, sei le sa a jong, ibol lou ding hel, isei lou ding hel jong hi, ilung in aphut man a, ana kisei lha chop chop ding jong tamtah pi jong um in tin, hiche jouse jong gel them louva, igel them soh kei uva, tia chu, pan ilah khom bang uva, dang phat dang jong le, tuchung ahi in pan ho hi thanom tah a ilah khom diu ahi ti jong hi, kaga seidoh nom in, cha-om ding ho jong kapan in bol a ahile, kanaote ho chun, tuni hi inu chung chun, achai ni jong ahitan, hol in a mipi thusei kingai hen lang thanom tah hin, kitou thei le ti chu adei lhen soh kei u ahin ahivangin, numei hijat um uva, tuni a hi, tua hi, tina hi, eiho ipan lou leu koi pang ding ham. Kei alen pen hin kei chu katou thim ding, alen ho na kisah lel ding ahi kati. Kei chu ong lam tah a kana kisei doh a. Kakitun in, hijeh chun, ipi hile, kin le dong, kimanna ding chungchang ho jeng a jong kanaote ho, hitia kana no sop sop ma. Mote ho ahin, insunga, hitia chu kana kino sop sop uva, kana toh hi, kham kham kana toh u ahi. Hijeh chun, hiche thil kigong ho le, na kitong ho jouse hi, alhinglel akisam, avatna tamtah a jong um intin, hijongle alhinglel lai jouse a, khosung mi le khosah khodong a sopi u le nao nei ga pan ho ga. Thanom tah a tuna, pan iga la uva, kapa jong tahsa damsel a, ilah uva aga tun, kitun a, Aloi agol cheng toh aga kichibai thei ho lele jong kakipapi behseh jeh a chu kipana jal a. Phat chomcha khat man lou ding kati vang a chu. Chate phat ahung kipe le, ga ding lou ding chu kanop lou jeh a chomcha a. Houlimna themlou tah a ga nei in, seina sunga, seikhel, seikhel le um le Pathen in kingaidam jong. Chate phat sunga dang ga houlim dinga kigo um talou leu tun, inneite phat, inneite phat amahon hin kilo diuvin phat ga pe tauvin. Phat noi program a chu, nilhah lam pung 2 le kei an neh ding, an neh khom ding, ahi. Kagel lai le, alang khat a kiphat lam jong um hel kasai. Lamkai tamtah, eihung pe ho. Houlim nom tahtah. Tilkhouna thu Pathen thudol a, ngen lang, tahsa dol a jong le, tilkhouna lhamonna thudol eiseipeh nom tamtah um ding katahsan. Ahivang phat na vet uva ahile, ajo le phat hi kisukhel ding ham ti dan ahi. Phat mang, aman ding banga sei ding bang seidoh jou, tong nom louva um tamtah um ding katahsan. Ahile lam kiphat lam kasa ti ding. Ahin tu jong hin 12 le minute 2 ham hin, pung 2 tobang phat um nalai ahi nan. Kei phat man hi langkhat a dinga program a achaina pen dan ahi. Jeng jeng lai le, atahbeh in kakipah lheh jeng in, tuni hi. Aja naote hon asei un. Thil hi akigon vang a chu, tulai ahui nun le athil dan, thil um dan ho gel ahile, Pathen ngansena kagong e ti vang chu, kison lelna, kison jou louna tamtah um ahi. Ipi thu ahung lhung, iti um ta dem. Ithil gon ho hi ajo le, lolhing jou lou a chu um ding tam, ti igel pum a. Hijeh chun kasei phat na chan ahi. Tobang thil kigonna hi, nataonau a hatah in neihin he vo, ti hi, kasei thupi khat ahi jeng. Tin Pathen in taonau chan tunin. Adeh in, hou lamkai ho ahiuvin, chule akhoa haosa ho ahiuvin, haosa ahin, chule nampi lamkai ho ahi, chuteng le tahsa dol a, le lhagao lama tohkhompi tamtah ahin, chule sopi u le naote ho. Kipah tah in neihung peh un le, ajo a naovun sei bang chun, Houlim hi, iga tou ding maimai dan un um in. Kagel le kakipah lheh jeng in. Hijeh chun amasapen in, hitobang a, thil kigonna kitohna dol a, eipui lhung uva, i Pau Pathen ahi jeh chun, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kapen e. Chuteng le ahung khom mipi ho jouse, nangho jal a, nu le pa te ho, lamkai ho, nang koi jong le. Tuni nga nasopinu, tahsa lhagao a jong, nangainatna jal u le, nakhosahna jal uva. Tuni nga mi hicheng hung kikhom nahiuvin. Hijeh a chu thil kigong, agong in kigong jong le. Ajeh in phat le nikho chu hung kitol lut na um na jong le. Ahung kalson ding nanghon nahung kalson peh lou uva ahile, thil kibol hi alhasam ding, alolhing lou ding khat ahi. Hijeh in nangho jal a, mi hicheng in neihung peh na jal uva hi. Thil kigong hi, tilha thei le lolhing dan a, akimu jeh in, nabonchauva chunga kakipana, masan kahin phong in ahi, salam kahin pe uve. Ahin, ino po tin, kei ajona kahitan kati un phat na um tho jep in. Tunin vahchoi la gasah a ning det ma um ding jong ajo a sei bang uva chu. Tulai leiset hinkho umdan hi, ahahsat toh ahile. Hijeh a imacha hung dei banga kigel kha thei lou khat na um ahin. Ahin athi nin jong, kasei in. Ajeh tunin, kaloinu hin, kaneipi hin, athi kon cha chun, tho thup tan la asan, la thah bua, 119 na hi ka ngai ngei tun sot ngam nu ti chu. Namtha ka tu khan in, naote ho ka tu khom in. Aw thuk min sa in, aw jong jing thei thei in. Ei van ipi ham nala sa chu ka ti le. Asa chu, aw cha cha na san. Kei jong ka ga sa pi in. Ati kon chan chila sa in. Hijeh chun asa bia alunggel a chu vangam ngaina chu nei jong hitante tin ka gel in. Hijeh chila hi ahin sa hijeh chun tunin Pathen loupi dingin ajin te kan nei pin abei kon cha a kala sa hi. Mipi hon khatvei beh ga sa doh le hin ti chu ka nom in. Hijeh chun i tomun uvin, bonchan chila ga sa tin jou cheng le ka phat ga sum doh min ka ti. La tha bua 119 ka ngai ngei tun sot gam. Le sung mantam khopi chu. Atung vung chu nisa sangin avah joi tiuvin, mukulung nge Pakai in ti. Van mite lenna. Bonin ga sa ti ti. Khat chu microphone khat chu langa, pa hung pe langa, athe ding ni. Tahsan ho chunga O Pakai. Setnan lha aja. Ajou ho chu apao gam a. Nisa sanga vahjoina um e. Leiset gimna le hesohna. Kipana uvinte. Iti neilou ding. Len kanom e van inpi a. Atonsa cholngahna ding anom ngei jeng. Pakai jin a Jerusalem khopi. Leng te leu hen, eiho jouse. Lunggim umlou ding. Ka kipah tahbeh in, tahbeh chun kipa thu sei ding hin, sei ding hi atam tam ding kanei in. Kahina hin atoh pon. Hijeh in imacha kasei thei ding ahi. Hijeh a chu, unau sopite, kadindoh ngal in kinol u hih in, phat chomkhat hin lung katin. Adeh in lamkaite ahin, chule gamsung a namsung lamkai ho hihen lang, ahilouleh khosung kivaipohna jol a haosa haopa hihen lang, chule minu mipa, chule cha le naote hijongle hen. Tunin a toh ding tham ding tamtah jeng nahin dalha uva, nei ngailutna jal uva hung nauva hin, kakipah e tilou chu ken imacha nachung uva seisei bol thei kanei pon. Kakipah e tina jong hin, kakipana bang jong imacha toh jou jong kanei poi. Hijeh a chu, amasapen in Pathen in samang phat loupi tah eipeh nau jal a, hinkho iman khomna jol uva hi, tuna iga lhat khom thei u ahi jeh hin, nabonchauva chunga nathagim nau, ahilouleh nalunggel nau ho jouse a, asanga tahsa hinkho iman nauva Pathen in phatthei boh un lang, hiuvin tia kakam thenglou tah jong sei tilou hi katoh thei ding umpon. Jen nabonchauvin navel vel nachung uva kakipah. Kaga phong in e. Ahin, chuban a chun, ka inneipi Dingmuchem hinkho thusim hi, alekha chun akijih in, hepat, tunin a, houkhom lamkai in phat bom in ahin simdoh tan. Themcha chu kasei be nom khat chu, ka inneipi hi ajon naote jong nasei un. Ama hi mi kamtam behseh hilou. Chuteng le mi jachat sisim tobang khat na um jeh chun, mi lah in kilang tah in aum jou behseh jipon. Kakichen lhon jong atahbeh a seijin, tulai a nungah gollhang ho kidei banga, kidei dei a kingai a, kichen kai behseh pon ahi. Ajeh chu, ka upa hin, sepai eina pansan un le, kei jong neo tah kahi nalai. Hijeh chun insung vetna hile, unaote ho numei cheng aum ho jong, neo tah tah nalai, numei jong. Hijeh a insung hahsat jeh a chu, kum 1959, 60. Ama chu gamsung boinan ahin pha le, chenna khosung dalha lama kihung lha le. Chuche chu kanu le kapa chun, kanu chu nangho chu chu hen kati le, kapute chanu ahi a chu, pute chanu ahi uva chu, agahou le, ahin phatsah phat uva chu kakichen lhon dan ahin. Atang kakichen niu jeng a chu, kei heng lam mai angah top lou ahi. Tuna lung kia chu angong he hi la, langkhat lam abit ahi. Kagel lai le, kipa um kasa pen. Ahin, hitobang tah chun, hinkho ana mang. Kakichenna lhon in, kidang kasa sa kasuhmil thei lou. Ajon, lamkai pu, upa pu Helpen Houlim in, ahin sei jam. Kakichenna, Tatbung Christian Church kakichen niuvin. Phaitul la khanglai ho phet ahung uve. Kakichen nauva chun, vachoi la eihung sahpi uvin. Kasumil lai in. Helpen ama lamkaina tah hung ahiuvin. Ahung un, ama tah hung lamkai in. Ala so chu, thilpha imu bang hi koima namu thei poi ti la. Kichenna mun chun ngeitah in eisahpi uvin. Kagel a kakipa mama jeng in atahbeh chun, tuni chan kasumil thei in, ama jong adam nalai in, eilah uva eihung lhatpi in. Hijeh chun ama chung jong, ajeh in kakipa in, Pathen min kaphong in ahi. Chuteng le tuni hin, ajeh in, hitobang tohgon, kingon kineina ahi, kineina ahin. Ati, athupi pen a, ti chu, athupi pen a, mipi ho toh tho ding le, chule Pathen mina itohgon pa isuhbulhit ding ti ding. Eiho ti dan in kin thempu angai in. Ahile che itobang in akigong tam ti chu kalungdong thei jeng in. Hijeh chun tu le tu dinmun a dinga, Jiribam a dinga, Pakai lhacha, Pastor Gambi eipoh piu chu. Pastor Chonminlal ahi. Ama umna mun chu galmun ahi. Hijeh chun iti tobang in thil kigong in iti um tadem ti chu kagel kin kaboi thei jeng. Ahile ama jong kaga sei a le Pathen in phat pha eipeh le, jenge kei jong hung kei ding, kigong e ti kei kan sei pha kalung mong thei jeng in. Hijeh chun Pathen a taona kinei in tin, Pathen in pha asah dan dan tante tin Pathen a kana taovin. Kati bangin, ama jong Pathen in ahin mapui in, achenna gamsung boi mama jeng jongle, keiho jouse lah a kon chun boinan nasatah a sukha louvin, kipah tah in hungin lampi ho jong, tuse isut jong umlouvin, ahung lhungin, tunin chulai mun a hin, aman atoh ding, Pakai lhacha hin, adola, houbung mi na kingaina le, chuteng le, in nei ten, insung mi ten kangainau. thudol a kona phatecha Pathen mina eihung tohmu sohkei thei nau chunga hi jong din, tuni nga kin thempu a eihung panpi a igam dih pastor pa, Pastor Minlal chunga jong kakipana asei kaga phong e. Chule, hiche kathilgon katohgon na hin, akei amin chu kahi jenge, atahbeh chu. Hiche lai mun khat jenga kal sunga gavah le ti hi. Hitia chu naote cheng koma hitobang hin kagel dan ume kati le, kaseipa chu ala uva. Amahon ta chu kisa le louva, seithei seiuva, tohthei touva ta chu kibol jeng ahi. Ajeh jeh in silent tah keini pa cha. Mun chom chom a um a kikit le phat jouse a kihoumat thei behseh lou. Ahin tilai a hin, ajeh in tute ho ahin, kabe ho ahin, chuteng le naote jal in ma pa ho ahiuvin. Panna thei chan a pan alauvin, hitichun akisei ho jouse hi lhasam lou hijin, ahin gong uvin eitohpeh u ahile. Tuni nga chu hi min a mu thei a tohdoh a hung um ahi. Hijeh hin namaho chunga jong hin kakipana len mama jeng in. Tichun namaho chunga jong kakipana, eitohpeh, dohpeh ho chunga jong kipana kaphong e. Thil hi ibol teng ahile, adeh sena, ipi ti dam hetsahna, ti da, thil ho hi amasapen a thil poimo khat ahi. Hijeh in tutung hin lekhathot hetsah ding kati le, alekhathot pudi tah beh jong kimu thei lou, ti le va le kitup tu um thei lou a um jeh hin, mun gamla joma koima chan lekha kathot thei tapon. Kathot dinga kajih chasun jong thotdoh lou a um, tamtah um. Hiti chu ahijeh chun, ajeh in houbung thudol ahin, Tatbung ahin, Kaikhundai ahin, Thangnom ahin, le le chu houbung min in apun akihetsah in, mimal a gamla jom ho gapeh ding kati, hetsahna invitation card hi copy 60 val kata ahi. Na a chu 57 ham kahom doh thei, adang kahop toh ma lou um nalai. Hiti hi la chu um ahin, tia jong hin, adeh in mi tamtah hung nom mama ding, mi khohsah mama hung phalou tampi um ding ahi, katahsan. Ahin hung ho jong hin, chengpen a ja kasei bang chun, tile hin khohsah lou khop ma, nei ngai khoh ding ana hung um. Hijeh in ahung ho ahin, ahung lou ho ding ahi, kakipana kaga phong e Pathen min in. Hijeh chun, chuteng le, hiche ho bolna dinga chun, lekha jong hi lhanglam dunga gata ding, gabol le ding le, pha ichen kit talou a, gangchel chel a gabol ding, ahing lou, alhasam, aphatna bolphat ding tamtah um thei e. Hitia jong chun, lhanglam phalou hijin, vangphat umtah in tuhin, kakom le le a, ma pa chan katin. Lem loipa Kaihouvin pan, computer ikhat ko hin thudoh in. Hijeh chun ama khut a kapum ngah peh jeng in. Hijeh in lekha jouse kha aman, ta chu eibol peh in. Hijeh a lhasam rin lai hi athing tapoi, lai hi akisam e kati le, tha abol peh na, lai hi tapoi kati le, tha abol peh na, ta eibol peh. Hijeh a sum tampi lutna ding ahi. Tua jong hi, ama jong sum le pai, tua jong lou hi, ngainatna jal a. Dammo, ahi ti nalai in dammo pumpum a, in eitohpeh in. Ahi, ama chunga kagel a loupi kasan, kakipah mama jeng in, hijeh in ama chunga kipana ahi. Chun, tuni nikho hin jong adeh in, kin le dong akinei teng le, insung thudol jong tu le be, acha lou teng le kichat thei lou ahi. In neipan ijat kisem lang, ijat kigel jong le, tu le be akipat lou teng le, kisilgon chu lhasam ji ahi. Hijeh hin, tu le be ho, thahatna jal in tunin jong, adeh in mi chang kikhom doh un, chuteng le, tachon, tuilum tuisa, nasatah mun a, pan eilahpeh un, Tuni nga hi kakinep dan in, kipah tah a, in ho ichai lha diu kakinem in, hijeh chun u le be ho chunga jong, chule sato chunga jong, kakipana avel a kaga phon e. Chubana chun, again, tuni hin mi jouse chunga ken kipa thilpeh kape nom e, ahivangin kape jou poi, kape thei um poi. Hijongle la, insung pon dol a, iham ichan be chu themkhat be hi kape lou le, kalungmong jou lou ding, kalhadam lou ding kagel in, nen thei khamkham in tin kakigel in. Jing kipa thilpeh ding neocha kagong in, hiche ho hi aban ban a kahin kou a, kahin peh jeng ding ahi. Hijeh chun, cha thil ho chu kahin peh na ding ahin, ading kahin kou ing katin, monu Kaidin in neipi Nempin hung ding dan tin, hichu iga peh peh un tin. Chu moltom tah a kakipana thu kahin phonna bana, thilpeh neocha kaga peh ding ahi ti chu kahin phon in lang. Hijeh chun, cha kipa thudol a kasei tamkim jou pon, kasei jou hih in. Jongle, thusei nauva kona, seikhel, seival aum a jongle, Pathen minin kingaithem ti va ti chu, tamtah ga phon be ahi e. Hijeh chun kati bangin, Pathen minin kipa thilpeh neocha cha jongle, kaga bol nom e. Amasapen in, tuni nga ikin toh nauva, kipah tah a Pathen min jal a ihung lhat uva, kin thempu, Pastor Minlal, ama chunga kakipana kaphonna toh kilhon in, ama jong thilpeh khat ga kipe le kati in, hijeh chun, kin toh in lang lam a hin, Pastor pa chu ga pe le tin phan ti. Pon. Pastor pa ga pe. Pathen min nei ki, pon ki na bana. Aban kit a, kin le dong kinei hi, ipi bol ding hen lang jong le hen, hinkho dol, khankho dol, ima jouse a, khosung ngai in. Hijeh chun chulai khosung hi kavet na ahile, hijeh a, kho khat kiti chu haosan, thingbul khat ana sat uva, ana lo a, chuteng le hiche haosa, khochenna kona chu, chaga ho hi kiche khom a, hiche muna chu kium a, kikhosa a, neh le chah kijong a, hinkho kimang a toh a, kihi in. Hijeh chun hiche thudol a chun, hiche lai leisang hi jong, hijeh chun khosung haosa pu, Pu Paotinhen, ama khosahna hi, ama um hi jong aum tapon, aum tapoi ti chu athi ahipoi, ana chenpi pon. Hijongle aban khosung ngah jong, lai thi ta na. Ama kel, ni na koi in. Hita chu ana kium ahi. Hijeh hiche khosunga ana kiumna hin, hon ti ta, kum 10 val lam, kum 10 lam, kum hiche khosunga ana kichen ta, ana kichen ahi. Imacha ija dinga, ijamcha aphamo lom lom ti chu, thildong haosa tia kon kimu pon, tina manna kineina dinga jong, kivuina ding leiset jong jong ti chu kati, kati pon. Hijeh chun kipah tah in, ka inneipi jong, akivuina mun ding, amaho gam ding ti, amun a, mun nom tah hin, chuteng le, tuni nga sungdon ding, nom tah kimu, u le nao, nu le pa, pi le pu teng kop theina mun, kop theina mun, phat, hoitah mai, chung, haosa ho, vang le, kati, ta kinei jing in. Khosung haosapu thalheng in, haosapu mong um ta le, hiche pon tang hi, tuni kaga pe nom in, hia chu, hiche pon chu. Ga haosapu na ngan ti jing, J David, ngan lang, hiche pon tang hi, la. Ban tina, tuchung kona, kabolna hin, alon kasei tan. Houbung, gamla tah tah um ho. Houbung in kabol tapon. Mimal in tin kabol pon. Ahivang jingkah nilhah a, eikigil le, eiki jing tabang a, ana um ho ta chu. Pathen min in ti neo ta jong le, anu, api, asopinu, ahe, ti le, kana gel in. Hia chu, chu houbung ho hi, jong ti, nom in. Chu houbung ho chu, Satbung ahi, Lisang ahi, Tangnom ahi, Kaipundai, ti hi. Houbung mi, ti, neo ta, nom in. Amasapen in, Satbung houbung a, houbung lam pai. Ti. Sa thupi hi, Late MRS Dingkhothim Memorial, presented by Late Pastor P. Kunkai, presented to Satbung KCC. Satbung houbung lamkai ho. Ban tina, Tangnom ECA Church lamkai pu hung ti lang, la ti le, pa min ti. Ban tina Kaikundai Christian Church lamkai pu, Tun bana, kipa um tah, joa kaseisa tan, belsei tapong katin, phat jouse lekha eiga tahpeh uva, eiga bolpeh uva. Pa Pu Minlen, aman jong, kipa ten, kipa khat eihung lahpeh, kipa um inte. Pu Minlen. Minlen. Yang Sing. Yang Sing. Umlou ham? Umlou le. Bem, umlou ham? Bem. Bem. Umlou ham? Limsun umlou ham? Chuteng le, ati di in, lam ale sang ahin, le bul khat kani di ken. Kai le nin thang no ma kani ni sun din, amang be tu ni kiphalam lou hi la. Ama hi kaman goma, kaman ta jing, ye. Kini jal ma, kalom tan ni kini lu ja, lu din, patan na i to win. Hijeh chun, ahinla, tunin, laiya kabe pa hi, ei ngam hi, ama mi dammo, nia sa hi jeh chun, phat jouse dei banga, seilou numin, hijongle, anaopa Satjama, ama hi, tuchunga ima jouse kiphalam lou hela, panna la jeng te kati, ahun jong asei te, pate, ina na khat a hin kiphalam lou la, panna la ana toh jeng te kati. Ni na tong da tuni nga hi, Satjama hi chun, Icha be bul pa, Satjama hung pung khat la ti jing kati e. Hichun Satjama hung in lang pung khat la pang te. Satmang, Satmang. Satmang bi. Chapa la insung mi khat hung jeng bo. Satmang te insung mi. Satmang te, Satmang bi insung mi. Bet, bul bet ku mama. Thanglin, Thangnum. Thanglin, mana pun kan hung kila le. Pam te. Thangnum, Thanglin. An ko te. Na. Am lo ba le. Apang le. Bana, Subul, Subul hola. Thongmang, amang, ke chat to, tu chat to, na to. Ni, akop jeng e. Akiphon jong tamtah um jin tin. Ni ama kom ngai ta ta ngai. Thongmang. Au mai le. Mang. A Thongmang. Hung ka vai le. Ni ke kan hung jeng phan no ti no na. Che, che, che. A Thongmang chapa hung e. Thongmang je. Thangkhosim. Thangkhosim, Tatbung. Thangkhosim, Tatbung. Man jong kan hung kila le pat te. Ma hung kibol pa hi ama a ba ta. Naopa Thangkhosim. Thangkhosim. Hung ham. Um hai mo. Um hai le, ain ko tia kan hung la pi. Thangkhosim, ain ko tia kan hung la pi jeng. Ma pa tia la, Dinpu. Mai tu umam. Mai na chu a sei ta tu. Ka chai din tin, ain dei ti te nung le jeng la tu. Dinpu. Tangnom. Tham lang. Tham lang. Nung le tang em. Dinpu Tangnom. Lambem, Tatbung. Lambem, Tatbung. Lambem, Lambem. Lamjom jo he. Tengam, Tatbung. Tengam lai mo. Tengam Tatbung. Tengam lo. Tubanin tuni nikho hi, date kan neipi hi. Ka upa ten jong, ka u ten jong, ka upan jong. Chanu tampi anei, ka naopan jong anei. Ahin chate ho jouse la hi, ka upa chate um vangin, ala uva. Chate la a dinga hi, alen pen, chanu la a alen pen. kei chanu Themhoneng ahi. Tuni anu thu kisei chaina nikho ahi tah jeh in, anaote jouse boncha keiyin kape jou poi. Hijeh chun aman chanu lenpen ahina jeh in, pon khat chang, pon chen khat jong kilah le kati e. Chubanin, tute, hijeh chun ichanu ham, isopi ham, min cha le nao anei teng le, chu chu ichunu, ichupa kiti ahi. Hijeh in chejou lam mama chun, kei penpi ho lah a, amilai, ahitan, Kongmangnu, Koseikim chu ahin. Hijeh chun, tute numei tamtah kanei in. Ahivang katute a dinga alen pen, titan katin. Alen pen chu Hoikhoting ahi. Ama hi langkhat a chu hin, chunu ahi vanga chu, chapang ho hin, asah ding don sah leu, hepi tin dan ahitan. Ahinla, ichunu nge nge ahi a chu, hepi ti jong um behseh hon tin. Hijeh in katute jouse lah uva, ka u chate ahi a, ka naopa chate ahi a, kei chate ahi a, kei tute ho lah a jong. Ahita chu alen pen ahi jeh chun, kachanu len pen, Hoikhoting jeh chun tunin apinu min kichaina nikho jeh hin, aman jong pon khat hin kilah ahi. Kalung avai jeng jeng kei hi, kalunggel mong mong hi, ahi tam na, kei ding kati lai jong kasuhmil jeng. Hitabang khat in khu kei, ajo a houbung ho lah chun, ajeh tolsung houbung, ima jousea, amaho, ima puitu ahiuvin. Hijeh chun amaho a dingin jong thil khat kaga gon u ahi. Hijeh in Beisang houbung lamkaipu jong hung hen lang. Hijeh in mina sopi ahi. Sopinu, melchihna iga kichen diuvin. Te hung lahpeh le kipa um inte. Chubanin achainan, ka inneipi hin, Khankhote jol in, min hi. Ajo a lamkaipu in asei dan le, eiho Kukite hin, min nei tah a, khankho juite ahiuvin. Hijeh chun, min jong hi kimo sahsah lou, kimo seisei lou ahi. Chun min jong hi ipeh nom lou chu ipeh dinga lom lou kimo peh thei lou ahi. Hijeh chun ipeh ding lom tah kipeh a, ipeh ding lom lou kipeh nom lou min jong kinalai min hi jong. Hitabang khat chu ahijeh chun, ahinla ama hin, adam sungin, asopi dol ham, ahilou le, achate dol ham, ho a konin, chanu tampi ama min lou ahung um in. Hijeh chun amin lou hi, mi 16 ahiuvin, 16 lah hin, mi thum hin, tanmol lepsan tan, tu le tu dinmun a dinga ana dam nalai mi 13 um in. Hijeh in 13 ho tutung hin hung soh kei thei leu kanop mama ding ahin, ahinla mun gamla tah tah um hijeh un, ahung thei lou tampi um in, anaitum a um ho ding jong dei banga hung kim thei lou ahi nalai in, hijeng jongle, aum chengse khun a, apinu, amin lonu, min in, pon khat khat cha jongle, pon chen khat khat jong kilah hen lang, cha chu hung lou ho chu, ahung phalou ho chu, ol in pi thei dan in kipe tan katin kagel in. Hijeh chun hin kou in katin, apinu, Ningpi khun a, hung kilah lah leu, kipa um inte. Amasapen a chu, min lo lah dinga chu, adin pen Themneihing Leisang, pon khat hung kilah le kipa um inte. Bana, Themneihat, Themneihat, Lodi Kuki, na, na, na. Themneihat, umlou ham. Um ham. Themneihat, asang thei in dol um le, hung le le, kipa min tin. La pin ta. Bana Themneikhol, Mongbung, Themneikhol, ma umlou leng kute, an hung lang, hung la pi lou, an ti. Themneikhol, Themneikhol. Themneibat hi. Abana, Themneihoi, Tatbung. Themneihoi, Tatbung. Phone kila chun phante. Bana, Themnei, Tatbung. Bana, Themjakim. Ba, inkote jong um in tin hung lou ahin. Themjakim Mizoram ahin. Ama chu ol in kipe tante. Chule, Themngaijou jong kei tunu lele ahin. Anun, jo teng le ana pe tante. Chule, Themchoihoi. Ama jong hi mun gamla tah a um ahin. Ahung pha ding ka tahsan behseh pon le hung jeng am le sei jeng am, hung jeng am. Themchoihoi, Lunjanang chanu ahi. Ala sei ding imu ven. Ahilou le, apa ding te thanga, boi ko ting ham in hung la pi jeng tung tham te. Themngaihing, ama jong hung lou hi, ol in kipe tante. Themngaikim, Deisang, ama jong hung lou hi. Wala pi sa le ta. Themchoikim, Kaiphundai. Ala sei um le hung um la, hung kila le phan ta. Themchoikim, ne, hung tang ta boi. Themneithai. Themneithai. Anu. Hung lang la pi o. Themjathai. Deisang, Themjathai. Anu, nom lou ham. Ama, hung la hung kila un. Themjathai. Um lou ham. Um lou ham. Um lou a le, kitin tante, ol in kipe tante. Chan chu phat kaga man ahi, cha sei dinga lom tah tah, ka sei doh jou lou jong min tin, kitin le, ka seina a, jam ta, adih lou. Tamtah ka sei kha jong um jeng am, ka hethei tapon, tua chom jong le Pathen in kingaidam tiuvin. Ka lunggil a la khat, kana, keima sih chum tah a dinga ana kisem, hiche la sem pa hin. Ala sem hi ka ven, ka ngaito ahile. Tuchung thilsoh a hin, keima chanvo ding tah in ka gel in. Hijeh chun hiche la hi, kei phat chaina dingin, mipin, khatvei ga sa khom kit leu hen, kati ahi. La thah ba number 112 chu. Phat chaina dinga vahchoi la kisa ahitai hiche. Kipa uve Pakai. Nangman tamnau mo. Ani san tu Pakai. Kakipah uva pat na Pakai tu phat ho. Chai kei ni mapui uva Pakai. Phat ho chai thei a kom jing kakipah in kathangvah in. Pakai tuni katamnau a. Phat kaman sung uva. Kasei khel lou. Tao le man lungset tah a ngaidam ding. Amen. Pakai nangman. Tuni nang Pakai, ei nei ten. Pasal khol hang ko khoma Pakai kipana jal a an kong sem ho Pakai hung kihiuvin. Chua Pakai hung kisel la. Lisa pisa la hung kisem ho Pakai nangman damna pe a. Pakai amahon jong Pakai nangman nen ve na. Ma ta dam sel cha phat ho jong. Tua hung chai thei hung ne khom thei a kom jong kakipah in kathangvah in ahi. Pakai kaneh nauva Pakai. Leiset thil a kona hung kisem ho hihen lang. Jongle Pakai nangman hin suhtheng peh a phatthei boh peh diuvin. Kasei khel ngaidam dingin eihuhhing Pakai Jesu min a kathum ahi. Amen. Media program kichaina ahitai. Ahithei le, khogamlha ho. Kimo, koi ham ma he. Ho he, na khogamlha lang ho jong le. Bosan ne ho. Bosan ne ding chu, achung langa kihong e. Jor, jor. Bosan ne ho hi vin. Vohsa. Vohsa, vohsa. Sijou po mama. Nim kap hi, nim kap hi. Sijou po mama. Cham kong hai. Cham kong. He lo he no he ya ko. Khate nei pi jitang. Golang hoi vela ya hoi. Khai be hello tao ti ti. Good, good, good. Hello. Bongsa. Bongsa mama. Neo, neo, tuiten. Bongsa mama. Niku. Bongsa mama. Bongsa. I oi dol val iti kine dam. Anal kine e. I oi dol kham kham bou ne di, i oi dol val ne thei lou. Kham kham in mi atam in. Bongsa mama. Nai lou. Hello guys, tua hi langai bongsa nehna di um ahin. Ei vang hi. Welcome back to James Channel. Chapang su nom mana kha. Apu ki yo. Okay, okay. Okay, okay. Okay, ne. Atuye, atuye. Atuye. Khat ga so in lang. Yeah. Amai nu hoi nei chu net wa. Malaysia um o, nei chu lo ta na ve lang. Amai pa. Hello. Wai no pet bu. Hey, guy, khat ga so to. Wai mi call pet ta so de. Mai pu kai hin. Hai, be la ti tengem. Hello. Ku bo so ta. Mai. Lai yang ko lui the na. Kong lui the phat thu um lou, camera kikap phat tua he. Mai he, ga ve ven la. Ne kha diu hin na. Mai ko. Malaysia um hon na ve bu. Ana ka de chu tol ta na ve. Ginchat phat uva na te ja ma dan te. Ni khat na. Kham khat da se kan choi ka mu ding. Choi ve o, dam sia sia yang o, nang le nung da nok dan dan ni. Ana mu ding a ko, ana mu te te di a tu na. Kanu choi het ding khat ve a si. Tu khat a si. Lunghel jong min, lungnat jong um in hi jong le. Mi kipa na banga chu kipa lou le hi thei pon. Ti a chu kipa ta a bu le me ho ma jong ka pan jeng u he, cha o ma jong ka pan jeng u hi je. Nung pan thei lou vang va, nasa ta la ho a nung pan uvin. Pan ka ha la ten ve. Ya pa lung thai thai na de ka ti vin. Na. Adi, adi, adi. Ale, ale, hoi, hoi. Adi. Ya pu kha beng veu la. Sir, la si nom la si. Bongsa ka ne a. Bongsa tum tina le, pa ge ka mu ya. Bai bongsa tum ka lo. Ne, sir, ne. Ne ta. Ne. Okay. Ei po, langa tu talent pen pang kha bia ho kiu ti. Ala tu nai pi da loi chu nin kai lhung lou ta ma se ti mo. Mi ne de khal lou. Jing le thai le ne ding na tuma. Jing le loi sa tha ding, a kit teng le sai sa. Ni a ta nom nom. Ani chong nom nom, chon diu jeng e. Di kit a. Tua na ne pi a sa jong mi be le. A sa ei pe lou pi ho la. La chu la ti chu tum bua koi ding ti bang e. Pa kem. A pong ngen hi sa. Sa thei ka hi lou ji ai. Buang na tu. BP ni ke a sa ka ne thei lou ja sa ei thu pi lou tu. Sa ka ma kam. Oh. Na. Okay, okay. Ai le na lunglhai na le na sa thu pi ba chu. Ka sa um map lou ipi lunglhai, lunglhai lou na ti. Lunglhai nge jong chu mai lou. Sa ka du, ahi vang ka ne thei lou. Okay. Ala kia ding la. Tei. Tei. Pha chu mai na bol phat lou le lunghang ko ta camera kana kap kap le pun pun. Ha? Camera ngan chu. Chi piam. Phala se le ga kha no. A kit tu kha ve chu chu. Ung da do nang. Ga ti le chun. Wow. Wow. A bol di di. Hilo na hep lou pia nangin. Na ne dan du chat kai lou la. Kei ka na. Sa chu, sa khat ka dom. Tunia conductor a i panpi pa ve ho, Bung Finance pa khat ve a ve ho te. Tua entertainment enjoy bou bu tai. Ei bo camera la thei lou pa ka boi kit chu ke hi. Camera la thei. Nge, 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 thao he. Chu thao o. Amai net kha em. Amai net kha em. A video ka ti bo. No ka ti lou ti. No glass ne. Lai ai haosa ho. Tatbung Leisang haosa ho. Pan khom vin, bu ne khom vin. Ama ho kineo sa ta lai ai special lou jong le. Special bang ta neo ba. Hi secretary hi. Ama hi, Langlang Veng a secretary pu hin. Kha veng ve o jol. Please. Langa hi, tia le Leisang a chairman pu haosa pu hin. Tui nai mo na lunglhai na mo kini. Okay. Ai le, lai a khu, advisor pu hi volunteer, please. Na lung sa. Na lunglhai nai mo. Na lunglhai e. Me le bu tu je. Na bon cha chung min Pathen min in kipa thu ka phong e. Okay. Good, good, good. Roger over. Nom te ne vin la. Kha ve langa, a toupa ho, volunteer langa di, a changkang pen hi, kha ve hai hung tiu. A fel pen pa. Fel pen. Leisang to, Tatbung to, Leisang koi ven ka lai som ve, khu a ke ve ding pa. Okay. Ichan chu vet thei do lai na ka mu hin tin, ban kap kit. cha jing, thangvah